Rama Rama Hare Krishna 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 Hare Rama Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Krishna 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 Hare Rama Rama Hare Krishna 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 Hare Rama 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 Hare Hare Krishna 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 Hare Rama Krishna Krishna Hare Rama Rama Hare Hare Krishna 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 Hare Hare Rama Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare Hare Rama Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare
Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama It's a great pleasure to be here with all of you here in Tokyo Dome. またここの東京ダムに皆さんとこうしていられることを非常に嬉しく思います。It's a great joyous occasion to be here with my God brothers and God sisters. またこのゴッドブラザーとゴッドシスターと共にここにいられることも嬉しく思います。And all my favorite devotees in the world here at the Tokyo Temple. 世界中で一番大好きなディボーティーたちもこの東京のお寺にいらっしゃいます。And all of you Vaishnavas from all over Tokyo. 東京中から集まってくださったバイシュナバの皆さん。Each one of you, because you've dedicated your life to a higher cause, are changing the world in your own way. それぞれの方がこの自分の生活というものをクリシュナのために捧げているためにこの世界を変えていく大きな一つの歯車となるでしょう。More than you can even know. それは自分で知る由もないことですね。So thank you very much for being stalwart devotees of Lord Krishna. そうやってクリシュナの本当の一途な敬愛者であって本当にありがとうと感謝したい気持ちです。Today I'm going to give a few tips about how to make one's spiritual life very strong. 精神生活をどのようにしたらより強いものにさせることができるかということについて2、3のティップを今日はお話しします。Three secrets. 3つのその秘密があるんですね。How to develop どういうふうに発展していくか。an uncommonly powerful spiritual practice. でそのもう非常な、もう普通でないその強さの持ってるその精神的な活動ですね。Even while living in Tokyo, Japan. 日本の東京に住んでいてもそういうことができる。But before I say anything, I demand a glass of water. ちょっといろんなことを話す前にちょっとお水をください。This robot runs on water. Have some fuel. このロボットはお水で動いてますからちょっと燃料が足りませんと。It's a biological robot. これはもう本当に物理的なロボットですね。人間の体というのは。This is the fuel. これが燃料です。So everyone likes secrets, right? で皆さんその秘密が好きですよね。Okay. So first I offer my respectful obeisances to my spiritual master. で最初に私は自分のスピリチュアルマスターに尊敬の礼を捧げます。His Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada. 孫子 A.C. バクテルダンタスワミプラバパーダです。He's the one who taught us all these secrets. で彼が私たちにその秘密を教えてくださった。I'm just representing them. で私はその彼の代表として、代理人としてこういうことをやってるわけですね。So, first thing is, I'd like to talk about
how to outsmart a genius. まず最初に私が言いたいのは、その天才をも秀才をもその任す。どういうふうにしたら任すことができるかということです。A person with a good plan and who sticks to the plan can outsmart a genius any day. で綿密な計画を立てて、その計画を着実に実行する人というのは、その秀才、天才をも超えることができる。So, what I'm presenting today is a good plan. でここで皆さんに今日お話しすることは非常に素晴らしいプランです。And I'm no genius, で、私はその天才ではありません。but I've found that simply by following the plan, my life has dramatically improved. でも、そのプランに従うこと、計画に従うことで、私の人生は大きく変わってきたということをちゃんと知っています。So, the first secret 最初の秘密です。for developing an uncommonly powerful spiritual practice で尋常でないその力、ものすごい力のある精神生活を発展させていくためのその一つの秘密です。even while living in Tokyo, Japan, 東京、日本に住んでいながらに is は one must have the right attitude. 自分がね、その正しい態度というのを持ってなきゃいけないということなんですね。This is a very important secret それは非常にその大切な、秘密です。because we all can amend our attitude. で、私たちはその自分のアメンドなんだっけ We can change our attitude. 私たちはその自分のその態度というのをね、変えることはできます。We have control over our attitude. で、その自分の態度というものにコントロールすることもできます。So, in the Nectar of Instruction, a very important book about the practice of Bhakti Yoga, で教えの甘露という本があるんですけれども、そのバクティヨガを修練していく上で非常に大切な本です。Srila Prabhupada writes in the preface, で、シュラ・プラバパードはその序文のところにこう書いています。that the attitude of the practitioner of Bhakti Yoga, バクティヨガを修練する人の態度というのは、or I should say, the advancement of anyone in Bhakti Yoga バクティヨガの道を歩んでいく人のその発展というのは、is dependent on the attitude of the practitioner. それを修練している人の態度によるというふうに書かれています。So one has to develop the right attitude. その正しい態度をね、身につけなければいけない。What is the first secret? 最初の秘密は何でしたか？ Right attitude. 正しい態度ですね。Does everyone here have a particular attitude about life? 皆さん、その人生についてね、その特殊な態度というのはありますか？ It's a real question. 質問ですよ。本当に質問ですよ。Do you have somebody have a dictionary? 誰か辞書持ってますか？ I guarantee you someone's got a dictionary. Anybody, let me ask you a different question. Does anybody have an iPhone? iPhone 持ってる人。Okay. You have a dictionary then. Please look up the word attitude first, because this might help to see if we all have an attitude in the first place. その態度という、言葉をね、引いてもらいます。でそれをちゃんと理解することによって、どういう態度というのはどういうことを意味しているかということが分かるからです。Sudama, are you looking it up? Okay. Okay, say it and I'll repeat it. Manner, disposition, feeling, position, with regard to a person or thing. with regard to a person or thing. Especially of the mind. Especially of the mind. Say it again. Say it again, please. Manner, Manner, 立ち振る舞い、 disposition, 自 disposition, 分がどういうその態度になりますね。 feeling, で感情、 position, で立場、 with regard to a person or thing. 自分のものについてのね、そのどういうふうに
自分がそういうふうに思ってるかというこ especially with the mind. とで、特にそのマインドのことについてどういうふうに自分がそれを表しているかということですね。Sudama, what's yours? The second one is position or posture of the body. No, forget 立 that 場、 one. そしてその Forget that 姿 one. It's not important. I mean, it's okay. It's the way we look at the world, 勢 really. 自 Our 分がね、 attitude. どういうふうにこの世界をどんな目で見るかということなんですね。 Some people say there's many sayings about attitude. Some people say that your attitude will determine your altitude. でその態度ということについてさまざまなその言い回しというかね、ことわざというかそういうものがあるんですけれども、その態度というのはaltitude、要するにそのなんていうの、高さ、経緯を決めるというふうにも言われています。 Have you ever heard that? そういうこと聞いたことありますか？ How about this one? Attitude is everything. で態度が全てだというようなことは聞いたことありますか？ Has anybody heard that? それ聞いたことある人。 Yes or yes? Thank you. So attitude is very important, and it's vital in one's spiritual practice. でだから態度というのはその精神的な活動において非常に大切なことです。 So here are a few of the recommendations in the Bhakti scriptures でバクティの文献の中にここにいくつかのその提唱されたことがあります。 that tell us how to have the correct attitude. 正しい態度というのは正しい姿勢というのはどういうふうにいかなきゃいけないか。 Ready? 大丈夫ですか？いきますよ。 Start? Okay. First one is the scriptures recommend that we give up envy. でまず最初にその文献が進めるのは、妬み心というのを捨てること。 Srimad Bhagavatam says actually the most fundamental religious principle is that one should give up envy of others. で宗教原則の中で一番その基本的なものはその他の人を妬むこと、そういう気持ちを捨てるということだというふうにバガバタも言っています。 Envy actually burns the soul. で、妬み心というのは魂を焼き尽くしてしまうんです。 It makes us turn ourselves off to the good qualities of others. で、他の人のその素晴らしいいろんな質というもの、それを見えなくしちゃうんですね。 When I see someone with good qualities, when I'm envious, I think ill of them, I think bad of them. でもしその他の人のことをその悪く思ってしまえば、その人が例えばいいところがあったとしても、それが見えなくなってしまう。そしてその人のことが、その人は悪い人だというふうに思ってしまう。 What would you say is the opposite of envy? でその妬み心の反対は一体何だと思いますか？ Love? Praising. Praising, appreciate. I'll take appreciation. 感謝するという気持ちです。 Appreciation. For now. There's a saying that, well, you know, when you put money in the bank, you get appreciation. Have you heard that? 例えばね、 Have you ever gotten any appreciation? Your money appreciates. でお金を銀行に入れるとね、その、It means it grows. その One その meaning 額 of が appreciate ね、 is だ to んだん grow. 増えてくる。増えてきますよね。 So there's a saying that whatever you appreciate appreciates within you. で、そうやって増えてきたもの、その感謝の気持ちというのは、あなたをそのより高く、よりもっと大きなものをくれるということです。The poet Voltaire once said that when you appreciate the good qualities of others, then you're able to take them on yourself. They actually enter it within you when you appreciate the good qualities in others. で、そのボーテラという詩人は、その他の人のいいところ、それを感謝することによって、それが自分のものとなって帰ってくるというふうにも言っています。But when I envy someone for their good qualities, でも他の人がいい質を持っているからといって、それを妬み深く思うと、 then I block those good qualities. その素晴らしい質が閉ざされてしまいます。So one should change one's attitude and learn to appreciate others. でそうやだからこそ、その自分の態度を変えて、他の人のいいところをね、
感謝していかなきゃいけない。そして妬み心を捨てていかなきゃいけないわけです。There's a lot more we could say about envy, but I'm going to tell a few more attitude adjustments that one can 妬み make. 心についてももっといろんなことが言えますけれども、また他の感情についてもちょっとお話しします。This is that one should not carry a grudge. で、他の人をずっとその妬み続けてはいけない。その憎み続けてはいけない。Do you know what a grudge is? グラッジっていうのはその憎み続ける。Look up grudge. Do you know what a grudge is? Huh? Hatred? So hold on. If someone says something bad to you, as an example, then you remember that and you keep it with you always. You hold that against them for a long time. You carry it. そのグラッジっていうのは英語ですけれども、それは日本語では何て言うかな。 Did you look it up? 恨みだね。恨み。はい。 Look it up. 恨みというのは結局そのある人が何か自分に悪いことをしたと、嫌なことをしたと、それをずっと根に持ってその怒り続ける。そういうこと、恨みですね。What do you have? This is okay. Yes. To dislike or feel angry towards someone or something. To dislike or feel angry against somebody for something. で、他の人がやったことに対してそれを嫌いだと思ったり、憎み続けたり、怒ったりし続ける。You can actually carry it around with you, right? で、それはもう自分と一緒にね、ずっとそれを持ち続けることができることですよね。Everyone say grudge. グラッジって言ってください。It sounds like a mean little animal, doesn't it? それがすごいそのね、意地悪な動物のような感じの音ですよね。 Hey, where'd you get that little grudge? その小さいグラッジはどこでね、その持ってきたんだ、どこから持ってきたんだって、 Yeah, 感じつかれる。 They'll bite your finger off, little grudge. で、その小さいグラッジがね、あんたの指を噛み切ってしまうかもしれない。But a Krishna teaches in the 12th chapter of the Bhagavad Gita クリシュナはバガバダギータの12章で私たちにこう教えています。 not to hold grudges against others. 他の人に対してそういう恨みを持ち続けてはいけない。 Even if someone becomes your enemy, you should not become their enemy in た return. とえその人があなたの敵となったとしても、あなたがその人の敵になる必要はない。 But it's possible to carry a grudge with you for your whole life. もうその恨みというのはね、一生それを持ち続けることもできるわけですよね。Or you could get a few of them. それ一つだけじゃなくて、いくつもの恨みを持ち続ける You こ get と a もできる。 whole family of little grudges. 小さいそのグラッチのファミリーをずっと持ち続けることもできる。 But you should put them in a little box and then turn them loose. Let them go. で Let もそ them れ run を away. そのグラッチはその箱の中に入れて、もう離してあげる、逃がしてあげるね。And this one can practice letting grudges go. Just let them go. でそうやってグラッチを離す、手放す、そういうことを訓練していかなきゃいけない。The next of attitude, I'm going to teach you a mantra. でその次の態度ということについて、一つマントラを教えてあげます。 Actually, I'm going to teach you two mantras. 二つのマントラを教えてあげます。 One's very special. It's for when you're driving. 一つは非常に特別なので、そのドライブをするときに使えます。 Anybody here drive a car? 車を運転する人、 Raise your hand if you've ever driven a car. 車を運転したことのある人は手を挙げてください。 Raise your hand if you've ever driven in a car. If you've ever been in a car before. で車に乗ったことのない人は手を挙げてください。 Okay. Now, have you ever become angry at someone when you're driving? で運転をしている最中にね、他の人を怒ったことはありますか？ Yes? When somebody crossed my car, Someone crossed his car. 彼の車の前をこう誰かが横に行った時 Did you? somebody become angry at me. Someone. で他の人が私のことを怒った時 Okay. I hope they're in the class today. 今日その人がクラスの中にいるといいですね。 Yes, sometimes when somebody maybe cuts in front or is very careless, doesn't turn on the turn signal, で例えば運転してる時に前の車がね、急に自分のラインに飛び出てきたり、what was the other one? It cuts in your turn signal. でそのここに横に行きますというターンのシグナルをやらなかったりするとき、 I personally hate that. When 私は people don't turn on the そ turn, れ they が大 just 嫌い turn.
But I 主義なんで、それが I 急に learned 出 a てくる時 mantra ね。 so 私はマントラを学びました。 to say when that happens. で、そういうことが起こった時に言うためのマントラですね。 And now I'm going to teach it to you. でそれを私はあなたたちにも教えてあげましょう。 So you never have to become angry again when you're 絶対 driving. にドライブしてる最中に怒らなくてもいいように。 Are you ready? 大丈夫ですか？ Are 準 you 備できてます ready か？ to let a little grudge? で、グラッジを手放す準備ができてますね。 Okay. You can use your hand too. Use your hand. I'll show you how to do it. Are you, 手を使っても構いません。 I forgive you. 私はあなたを許しますと。 Try it. やってみてください。 Put up your hand. I forgive you. で手を挙げて、私はあなたを許しますと。 It's very magical. 非常にマジカル、 It's- 神秘的なものです。 There's a way in which I want to say something. I want to say, you ruined my life. You're a bad person. I didn't even know who it is. But there's something that comes up in my heart and my mind. And the urge is there to curse, to say something. で、そうやってね、自分の前にいる車ですよね。それ誰かも自分は誰かも知らない。それなのに、あいつはダメなやつだとかね、こんなことをしたとか言って怒るわけですよね。 It's not just me, right? でそれは私だけではないでしょう。 Yeah? Okay. So when you say, I forgive you, it changes the whole scenario. Your attitude will change. だから許してあげますよって言ったら、その態度も変わってくるんですね。自分の態度も。 Actually, you can use it in many places. で、それはその運転ばかりではなくて、いろいろな状況に応じて使うことができます。 Forgive other living entities and let them go. Don't carry the grudge with you, something that happened. 他の生命体を許して、その彼に対する妬み、怒りというものをね、こう手放してあげる。 I saw it in Chicago airport. There were two businessmen walking in opposite directions toward each other. で、そのシカゴの空港でね、ビジネスマンがこうお互いにこう真正面にこう向かって歩いてくるのを見ました。 Looking at their で、両方ともがそのセルフォン、携帯を見ながら歩いてたんですね。 and as they went by, they clipped each other. で、こうすれ違った時にね、ちょっとお互いに触れちゃった。 And they both turned around and said, "Why don't you watch where you're going?" で、両方ともがね、振り向いてね、なんで自分の行くとこちゃんと見てないんだと。 And I was observing it. 私はそれをね、こう横から見てたんですね。 And I was thinking how ridiculous that is. で、それがもう本当に理由もなくなんかおかしいことだっていうふうに感じた。 And I thought, what if they turned around, they clipped each other, they turned around and they saw that actually they were old friends from high school or something. で、もしそこでね、すれ違った時にちょっとお互いに触れて、お互いにバッとこう見た時にね、あ、本当は昔の同級生だったっていうことが分かったとし So ま then す they よ wouldn't ね。 become angry. そ They し just た said, ら怒ることはないですよね。 hey, good to see you. 大丈夫、大丈夫、会えてよかったっていうふうに言いますよね。 So Krishna reminds us in the Bhagavad Gita that all living entities are brothers, we're related. で、クリシュナは私たちにバガバッドギータの中で、すべての生命体っていうのは、ブラザーとシスターだと、みんな関係のあるものだというふうに言っています。 And so this is something we can practice, remembering that we're all related and that everybody makes mistakes and we shouldn't hold on to these grudges. でそうやって私たちはみんなそうやってつながってるんだ、関係のあるものなんだということを思い出してね、その人のやったことに対して恨みというのを持ち続けないという、そういう態度を持っておきます。 So are you ready? You want to practice your mantra? マントラを練習してみますか？ When I say 3, ready? 3つ数えたら言ってくださいね。 1, 1、 2, 2、 3. 3。 I forgive you. I forgive you, guys. Can I use it? I forgive myself. I forgive myself. Yeah, you can forgive yourself also. That's もちろん important. 自分をね、許してあげることもできます。自分を許しますっていうことも言え Just ます。 learn to forgive and let things go. そうやって許していろんなものを水に流す、そういうことを学んでいかなきゃいけない。 Now I'm going to teach you another mantra. もう一つマントラを教えます。 And I heard this one in an interview. A man was speaking in an interview. これはインタビューの中でね、その一人の男の人に話していたときに私が学んだことです。 And the interviewer thought that this man had said something a little bit wrong. その質問した人がね、インタビューされてる人にちょっとなんか変なことを言ったというふうに思ったんですね。
And the interviewer corrected the man. で、そのインタビューしてる人が、その人をちょっとこうじゃないですかっていうふうにこう正したわけです。He did it politely. もちろん丁寧にね、やったんですけれども、Have you ever been corrected? そうやって人になんか直されたことあります？ How did it feel? どういうふうに感じましたか？ Be honest. 正直に言ってください。Depends on who's doing it. Yeah, it depends on who's doing it, but I've seen maybe somebody playing the cartels wrong and then someone just says, stop playing cartel. で例えばカルタールをね、こうやってる時にね、誰かが、ちょっとやめてっていうようなことを言われたりしますよね。And 25 years later, that person, 25年後に、think, I hate that あ guy. の人大嫌い、あの人私も大嫌いっていうふうにね、25年経っても思い続けてるかもしれない。Because it's very difficult to be corrected. そうやって人に直されるっていうのはね、非常にこう難しいことなんですよね。But actually, the Bhakti scriptures say that this whole universe is a place where we learn to be corrected. でバクティの文献の中には、この世界の宇宙書っていうものは、その直されるためにあるんだと。And so the attitude that helps one have a powerful spiritual practice in all times and places でいろいろなどんなところにいてもね、その精神生活というものを発展させていくその態度というものは、is based on this mantra. このマントラによるものです。Are you ready? 準備できてますか？ I'm not convinced. It's a very scary mantra. 本当に非常にちょっと怖いマントラなんですけど、And it may make you change your life. あなたの人生をね、大きく変えてしまうかもしれない。So if you don't want your life to be changed, で人生を変えたくなければ、please close your eyes and cover your ears. 目を閉じて耳を覆ってください。And don't ask anybody afterwards で what this この mantra クラス is. の後でこのマントラが何だったっていうことを、何だったかっていうことをね、他の人に聞かないでください。 Are you ready? 大丈夫ですか？ I'm still not convinced. I live to be corrected. I live to be corrected. Good. 直されるために私は生きています。 I live to be corrected. I live 直されるために生きている。 And now all those who speak Nihongo, they can repeat after Manguna. Say it and then repeat. 私は直されるために生きている。 Mochido kudasai. 直されるために生きている。 Kurikaishite. 直されるために生きている。直されるために生きている。 Now, there's a way in which when people are giving me important information in my daily life, で例えば日々ね、その私にその非常に重要なね、インフォメーションをくれることもありますね。 I'm thinking でも私はこういうふうに感じてる。 when they stop talking, でその人たちが話をやめたら、 I'm going to tell them something really important, more important than もっ what と they're 大 saying. 事なことをその相手の人に言ってあげようというふうに構えてるわけですね。 And when someone corrects me, I think, what do they know? でもし誰かがね、そのあなたの意見を直そうとしたら、その人はなんで自分のことなんか分かるんだろうか。 So I missed the correction. で、そうやってその人が直してくれるという気持ちをね、その直そうとしていることをね、無視してしまうというか分からないくなってしまうね。 And even when apparently bad things happen to us in life, bad means something that went against my plan. で、そのたとえ人生において悪いことが起こったとしても、その悪いことが起こるということはどういうことかというと、私が計画していなかったことが起こるということですね。たとえそういうことがあったとしても。 And just an interesting fact about life and the world. で、それはその人生における非常に面白い点ですね。 That every living entity has some plan about how to become happy. で、すべての生命体というのは、どういうふうになったら自分が幸せになるんだろうかというね、そのためのプランを持っています。 But in the material world, since the beginning of time, nobody's plan has ever worked out the way they し thought. かし、物質世界の中では、その誰のプランもうまくいった試しはありません。 Not even one time. 一回もない。 So when we learn this mantra,
we actually are more in harmony with the purpose of the universe. このマントラを学ぶということは、その宇宙とのその調和が取れるということなんですね。It's especially hard to say this to your spouse. でこれは特にあなたのその配偶者に向かっているのは非常にちょっと難し Because い言う言葉です。 what does he know? What does she know? Too familiar. I don't want to hear it. でお互いにね、やっぱりその慣れしすぎてね、相手の言ったことが自分を直そうと思って言ってくれたことなんだけれども、それが聞こえない。I spoke about this in a class once, で、このことをそのクラスの中で一度話したことがあります。 and a day later, my wife corrected me about something. でそのクラスをしたときにね、次の日に私の奥さんがその私の言ったことについてなんか直した。 And because she could see I was resistant. で、その時にね、彼女は私はそれをちょっとこう拒んでたのが分かったわけですね。 So she said, what about I live to be corrected? で、その時にね、私を直してもらうために生きてるってそういうふうに言ったじゃないの、それどうなったんですかって彼女に言われました。 And I admit it took me about 10 minutes before I could actually get the mantra. 本当にそのマントラをが自分のものになるのにやっぱり10分目その時にかかってしまった。 But I did get it でもちゃんと自分のものになりましたね。 because I was prepared. I was living near the mantra enough to pull it in, to be able to take that mantra and say, I can learn something. 私はいつもそのマントラを自分の周りに置いていたからこそ、その必要な時にそれをね、自分のものにする、自分で取り入れることができた。 It doesn't mean you have to agree with everything everybody says. もちろんその他の人が言うことにね、すべて同意しなきゃいけないということではありません。 It doesn't mean you don't stand up to a bully. で、そのいじめがあってもね、それに対して抵抗してはいけないということでもありません。 But it means you develop an internal attitude that I'm in this world to be purified, to be corrected. で、私はこの物質世界に住んでいるというのは、人に直されて自分が向上するためにいるんだという、そういう内的な態度を持たなければいけないということです。 And in the topmost scripture of Bhakti, バ the クティ Srimad の Bhagavatam, バクティの最高の文献というのはシュリーマッド・バガバタムです。 one of the most important verses in all of that book. で、その中でも一番大切な説があります。 You could say it along with me if you know it. それもし知ってたら一緒に言ってください。 Tate anukam susamikshamano bunjana eva bakritam vipakam Ridbhagapurvir viridam namaste jiveta yo mukti pade sadayapa. This is a verse spoken by Lord Brahma. これはブラマ神によって語られた言葉です。 And he said that anyone who can keep this attitude で、この態度を持つことができる人は誰でも、 that I'm in this world to be corrected, 私はこの物質世界にいる理由というのは、直されるためにいるんだ。 can inherit the kingdom of God. で、神の王国を手に入れることができる。 This is why attitude is so important. だからこそその態度というのがね、すごく大切なことだということです。 And the final aspect I'll speak about today for attitude その態度ということについて、その最後にお話しします。 is to assume the attitude of a servant. それは、その召使いとしての態度を持つということ。 I am a servant of Lord Krishna. 私は、主クリシュナの召使いである。 This solves all the problems of life. で、そういう態度を持つと、人生のさまざまな問題が解決します。 If you take the attitude of a servant and you want to do service, で、その召使いとなってね、そのいろいろなその人に使いたい、いろいろなものに使いたいというと、 everywhere you go in the world, you'll see opportunity. どこに行っても、世界中どこに行っても、その機会を見つけることができるはずです。 But when I think I want to be the enjoyer, I want to be the master, でも私が楽しみたい、私がマスターになりたいと思ってしまえば、 then everywhere I go in the world, で世界中どこに行っても、 I'll see obstacles and frustration. でその不満と、そして障害が見えてきます。 Also, everyone's happy to have someone around who has the mood of a servant. でそういう召使いで他の人に使えようというムードを持っている人の周りでは、誰もが幸せ、ハッピーになることができます。 On the other hand, もう一方、 nobody likes to have a person around who wants to be
the center and the master. でも自分がそのみんなの中心になってね、そのマスターになりたいと思ってる人の周りには誰も集まってきません。Because everybody else wants to be the center and the master. それは誰もがそのセンター、中心になり、マスターになりたいと思っているからです。In the material world, everyone wants to be the center and the そ master. して世界では誰もが自分がその中心になってマスターになりたいというふうに考えています。So if you want to find the perfect niche market in the material world, you say, I am a servant of Lord Krishna. だから、物質世界でそのほんの小さなその一番でも売れるマーケットですね。そういうのを探したいなら、私は召使いだという、そういう態度を持たなきゃいけない。And you'll be welcome everywhere in the world. で、そういう態度を持つと、世界中どこに行っても誰からも歓迎されます。So please tell me what are some of the aspects of the secret of having the correct attitude. その正しい態度を持つためのその秘密というのは一体何だったでしょうか。言ってみてく You ださい。 just raise your hand and say one of the aspects. Yes. What is your name? Ramesh. Yes, Ramesh. ラメシさん、グラッジを持たない、恨みを持たない、 Don't hold a grudge. で Appreciate. 人に感謝する。 Thank you very much. Okay, another one. Yes. No envy. Give up envy. で Envy 人 blocks. を妬んではいけない。 Thank you. What is your name? Datta. Datta. Nice to だ meet ったさん、 you. Datta-san. A few more. Yes. In Vinujadas, I live to be corrected. Indra Nujadas, make a note. He lives to be corrected. エンジェル・ジェザスがここで言ってますから、ちゃんとみんな覚えておいてくださいね。私は人に直されるために生きてますと。 Where's your wife? さあ、奥さんどこにいますか？ Make a note. He lives to be ちゃんと覚え corrected. ておいてくださいね。 Okay, what else? 他に、 I forgive you. であなたを許します。 You have developed this attitude, forgiveness. Learn to forgive そう wherever いう、 you go. そういうどこに行ってもね、その人を許してあげるということ、それを学んでいかなきゃいけない。 It doesn't mean like if somebody does something very wrong to you that you don't take action. It doesn't mean you wouldn't call the police or do something like that. But you have to. But you internally, at the same time, you can forgive. でもちろんね、その誰かがその悪いことをあなたにしたらね、それにはやっぱりこうちゃんと正面から向かっていかなきゃいけない。でもポリスを呼ぶなりね、そういういろいろ手はずをしなければいけないけれども、心の中ではそのあなたを許しますという、そういう態度を持つということなんですね。 One more. もう一つ、 Yes. Appreciate. Appreciate people. Yes. 人々を評価する。 Whatever you appreciate, appreciates. It grows in you. Whatever you appreciate. あなたが in その素晴らしいと思ったことは、あなたの中にもその質が生まれてくる。 others. Thank you, Srikant. What were you going to say? There it is. で I'm a 私は servant ク of リシュナの Krishna. 召使いだ。 Yeah, I had a friend in devotional service. でその憲法史において、その友達がいたんですけれど He も、 was one of my mentors when I first joined. で私が最初にクリシュナ意識に入った時に、その面倒を見てくれた先輩でした。 And when people would see us, sometimes they ask, "Who are you people? What are you doing?" で、その私たちが外に行くとね、人々があなたたち一体何ですか、何の人ですかっていうふうに He'd 聞か always れます。 tell people, "We're devotees of Lord Krishna." で、彼が言うのはね、私たちはクリシュナのディボーティーだと、クリシュナの敬愛者だというふうに And 答 I え always ていま thought した。 that was a very sweet で answer. 私はそれは本当にね、スイートの答えだなっていうふうに感じました。 Okay, two more secrets. もう二つ秘密。 The first one was about attitude. で、最初のがその態度でしたよね。 The second one is incremental improvement. で、2番目っていうのは、その順番を追って少しずつこうやっていくということです。 Incremental means you do something one tiny degree at a time. で、それは少しずつ一度にちょっとずつこうやっていくということなんですね。 So it's many tasks in life seem too big to start. で、例えばその人生においてね、いろいろやろうと思ってるけれども、そのやろうと思ってることは大きすぎてどこから始めていいかわからない。 And so the way to overcome that obstacle is to start with the smallest action that you can take
でそれを approach. 乗り越えるには、まず本当に最初の小さな一歩から始めなきゃいけない。And in spiritual life also, you can make advancement by slow degrees. で精神生活においても同じことで、ほんの少しずつの発展を止めていくことができます。 In the Bhagavad Gita, Krishna says, Swalpam apyasyadharmasya trayate mahato bhayat. That is, that even the tiniest endeavor in spiritual life is permanent. でバガバッドギーターの中でクリシュナは、精神生活におけるほんのちょっとの努力であっても、それは、それは永遠に続いていくものだと。Here's something practical. See the book up here on the second to top shelf called the Srimad Bhagavatam. で2番目の棚のところにね、シュリマッド・バガバタムという本がそこに入ってますね。Srimad Bhagavatam. シュリマッド・バガバタム。 Does everyone see it? 見えますか？ If you say it, say it. If you can see it, say Haribol. 見えたらハリボーって言ってください。 That's a lot of books to read, isn't it? もうたくさんの本ですよね。 We're all pretty busy, aren't we? で私たちは非常に毎日忙しい。 If someone says, why don't you read that book? It's the most important book for spiritual life. この精神生活において一番大切な本だからね、あの本を全部読んでくださいと誰かが言ったとしま It's す。 possible you might say, I'm too busy. でも、ちょっと忙しすぎて読めないっていう人がいるかもしれない。 Or you might think that, right? そういうふうに思うかもしれない。 But here's a way that you can actually read the whole book. でもその本の全てをね、読むことができる方法があります。 If you read just 8 pages of that book a day, 一日にあの本の8ページだけを読む。 actually, there's 18,000 verses in that. で、あの本には18,000の説があるんですね。 Those aren't even all the books, that's only about half of them. であれはバガバタムの全部の本じゃないんですね。 But if you read only 8 pages a day, でも一日にたったの8ページだけ読めた。 which takes about 12 and a half minutes, だいたい12分半ぐらいかかります。 you'll finish the whole book, all the books in the Srimad Bhagavatam in 5 years. でシュリマド・バガバ、そういうふうに読んでいったら、シュリマド・バガバタムを5年間で読み切ることができます。 The thing is, you're going to be 5 years older in 5 years anyway. でもちろん5年経てば5年年を取りますよね。 But if you add this 12 and a half minutes every day of reading the Bhagavatam, 8 pages, then you will be an exalted and very advanced spiritual person in 5 years. でということは、5年経って、その1日に12分半使って5年経って8ページの本を読めば、5年後にはものすごいその精神生活でもって発達した素晴らしい人になれるということですよね。 Everything about your life will improve for Yeah, having read the Bhagavatam. その本を読んだことで、あなたの人生におけるすべてのことがより良いものとなっていきます。 And if you're a little bit more ambitious, でもう少しいろんなことをやりたいと思う人は、 if you read just 41 pages a day, 1日に41ページ。 which Yeah, takes no. about 46 minutes every day, でそれはだいたい1日に46分間かかります。 you'll finish the whole Srimad Bhagavatam in just 1 year. でバガバタムをそういうふうに読んだら1年間で読み切ることができます。 And I guarantee it will be the best year of your life. ベストは Year of your life. でその1年があなたにとって人生で最高の1年になるということを保証します。 So think of a wedge. You know what a wedge is, で right? 例えば三角のなんていうのあれ、 It has a small end and then it gets bigger. 三角のでこういうふうになった形のものありますよね。 Everyone make a ウ wedge. Make a wedge. ェッジ作ってみてください手で。 Please. Now go like this. でそれを合わせてみてください。 See this is a mudra. It's a wedge. It starts small and then it gets bigger, right? でだからそれがムードラであって小さいところから始まるけれどもだんだん大きくなっていくわけですね。三角形ですよ When ね。 I was in Mayapur, I saw 2 people having a very intense conversation. でマヤプーラにいたときにその2人の人が非常に激しく言い争っていたのを見ました。 And I saw someone come over who wanted to interrupt them and say something. でそこでもう一人の人がやってきてそれを止めようとしてやってきたんですね。 And he came up like this. で彼はそういう形でやってきました。 Try this. やってみてください。 And they said, okay, what? What do you want? でそしたらじゃあ一体何が欲しいんだ何を望んでるんですか何ですかと。 And this is a wedge into the spiritual world. それがその精神世界へのウェッジなんですね。 You can start with
little things, little requests. で小さいところからこう始めるという。 And Krishna, please give me a little service. クリシュナに私にほんの少しだけその奉仕をさせてください。 Please, little association. ほんの少しでいいから交際する機会をください。 And with a little pressure, the wedge goes in and gets bigger and bigger. で少しそのウェッジをしていくと、その開くところがどんどんこう大きくなってきますよね。 And pretty soon it opens a whole passageway to the spiritual でそう world. そうすることによって、精神科への道がこう大きく開けてくるわけです。 So the other powerful thing about being human でもう一つその人間であるということで、その本当に力がある、効力があることがあります。 is that we can develop habits. でその人間はその習慣というものを学ぶことができる。 We can give up bad habits and we can start new good habits. 悪い習慣を諦めて、そのいい習慣を取り入れていくことができる。 And to start a good new habit, you have to decide what you want to do and write it down. で新しい習慣を取り入れるには、まずそれをね、どんなことを自分はやりたいかということを書き出してみます。 And practice just a little bit every day, even if it's for 5 seconds. でたとえ5秒間でもいいから、毎日それをね、ちょっと練習してみます。 And it'll open up a hole for you, で for そうすることによって、道が大きく開けてきます。 a new way of staying in touch with Krishna. でそれがクリシュナとの接触を持ち続ける新しい方法の一つです。 And in the science of incremental improvement, そしてその少しずつやることで発展していくという、それの科学は、 there are various steps. ここには様々なステップがあります。 The first is that you're unconsciously incompetent. まず最初はあなたは、無意識にその自分が何もできないというふうに思っている。 The second is that you become consciously incompetent. で2番目にはその意識して自分はできないと思っている。 The third is that you become consciously competent. で3番目は意識して自分はできると思う。 And the last is you become unconsciously competent. で4番目、最後のところは無意識、意識しなくてもできる。 So the second secret is what? そうじゃあ2番目のその秘密は何でしたっけ？ Yes? Make incremental improvements. その小さいそういう発展を止めていく、進歩を止めていく。 Just try to be a tiny little bit better tomorrow than you are today. で、今日よりも明日、ほんの少し良くなればいい。 You could do one small little thing to improve. で、それを良くするためにほんのちょっとだけね、やればいい。 Keep doing those small そ things. の小さいことをやり続ければ、 It'll develop into a habit. それが習慣になって、 You become very encouraged. そして非常に自分の励みとなっていき So ま the す。 last secret is で最後の秘密は何でしたっけ？ yoga begins with the tongue. 最後の秘密は、ヨガというのはその舌から始まる。 The Padma Purana says, パルマプラナではこう言っています。 Atashi Krishna namani na bhavet krayam indriye sevamukhi jivado swayam eva spuratyada. And that means that the practice of yoga begins with the tongue. でヨガのパルマプラナの中では、ヨガの修練というのは、その舌から始まるというふうに言われています。 And so you are what you speak. で、あなたは自分の言ったことだと。それがあなたを形成すると。 And if you practice controlling your speech, で自分のスピーチをコントロールすることを学べば、 and if you practice saying your mantras every day, そして今教えたマントラを毎日言えば、 then you'll be able to go in a direction back to the spiritual world. そうすることによって精神界に行くことができます。 The tongue 舌というのは、 is the rudder. ん Rudder. brother って牛の Anybody have a boat? Raise your hand if you have a boat. 舵ですね。 Kaji. Do you know what 船の舵です you know what a ね。 rudder is? It steers the boat. で Without 船 a は rudder, こ the boat goes around and around. うでその舵がなければ船はこうぐるぐる回ってしまう。 But take a look at your tongue. で自分の舌を見てください。 Try. 見えますか？ Notice that you have a tongue. 舌があるってことに気づきますよね。 This is the gateway to success in yoga. それがヨガにおける成功への門なんですね。 You have to control your speech. 自分の何を話すかということをコントロールしなきゃいけない。 If you learn to speak the truth,
で、真実を話すということを学べば、 it will clarify your consciousness. あなたの意識がはっきりしたものになるでしょう。純粋になっていくでしょ And う。 if you learn to recite mantras every day, で、毎日マントラを唱えるということを学べば、 then it'll uncover your consciousness. で、あなたのその意識が、その意識を覆っていたものを取り除くことができるようになるでしょう。 And if you do this one thing, become conscious of what you're saying and speak things that are in relationship to Krishna. で、その自分の言ってることは一体自分が何を言ってるかということ、それに気づいて、そしてクリシュナのことを話すようになれば、 Don't unnecessarily criticize others. で、不必要に他の人を批判しない。 Then you'll advance in spiritual life very quickly. そうすることによって精神生活において非常に早く発展を遂げていくことができます。 First secret is 最初の秘密は何でしたっけ？ one word. Just give me one word. 一言。Second secret is 二番目は yeah, that's right. Incremental improvement. Third is 二番目はこう小さく発展していくこ yoga と。 begins with the tongue. Who said that? You're good. He's hired. And he's got a bead bag around his neck too. That's you could tell somebody's on a very powerful path to yoga. They're carrying their beads around means they're always thinking how to do the mantra. でそうやってビーズバッグをね、持ってる人を見ると、その人はそのヨガにおいて素早い発展を遂げているということがわかる、その印ですね。 Now we'll just take a few reflections. じゃあ、心に今お話を聞いて心に留まったことを Reflect, 話してもら a います。 reflection is different from a question. で、その心に留まったことっていうのは質問とは違います。 Question has a question mark at the end. 質問っていうのはクエスチョンマークが最後についていま It す。 means I have to answer what で you そ say. れは私に答えなきゃいけない。 And a reflection is something that you heard で心に留まったっていうのは、今聞いたところで、ことで、 that sounded like usable, something you can use, で that, 自分がね、使えるようなこと、 that you thought was maybe important or practical. で自分がすごく大事だと思ったこと、あるいは自分が日々にね、Sure. 使っていけると思ったこと、短く言ってくださ One い。 short idea. And I want to hear from some of the Japanese devotees. 日本の人、はい。私はあなたを許します。I forgive ね、私はあなたを許します。 Thank you. Very good. Okay. Speed round means you go fast. Hi, Everyone hi. say something. Yes. Bye. Don't continue to be angry. Don't hold grudges. Yes. Don't hold grudges. Yes. Put them in a little box. Take them out 小さい to 箱に入れて、 the forest and let those little 森に guys 行っ run て、その out. 小さ Go い in the 動物 forest. をね、逃がしてあげてください。 Someone else can catch them, but 誰かにまたそれを don't 拾 keep them in う your でしょう。 car or in ま your あ、 house. 車の中に置いてはいけない。うちの中に置いてはいけない。そのグラッジというか They ね。 tear up the furniture and そのグラッジの、家具をもね、こう、 eat all your 引っかえたり food. しますし、食べ物も食べちゃったりするかもしれない。 They're bad little creatures. そのひどく、本当に悪いね。 A few more. ですから、 Yes. いくつか。 Yes. I appreciate everything done by others, no matter how small they are. で、他の人のことについて、どんな小さなことでもその人のいいところを認めてあげる。 And we can increase our appreciating capacity to appreciate others. で、そして他の人のところ、いいところを見るという、そういう能力をもっともっとね、大きなものに。 It says a wise person can take gold even from a filthy place. で、賢い人というのは、汚いところからも金を見つかることができるというふうにも言わ So れていま sometimes す。 you can appreciate the utter stupidity that somebody exhibits in there. で、例えば、他の人が、本当に見せたね、愚かなこと、そういうことを感謝することもできる。 Yes. To have an attitude of servant. Service, yeah. Servant. If you have the attitude of servant, you'll be welcome everywhere and you'll see opportunity everywhere. で、そういう召使いとしての態度を持てば、誰からも歓迎されて、その機会はどこにでも見つかることができる。 There's not one place in this universe that you cannot render some service. で、この宇宙上で自分がそのサービス、奉仕を行えないところはどこにもない。 But if you try to be the enjoyer, then you're going to be competing with every other で living もあなた entity. が楽しみたいと思う人になれば、
それはもう世界中どこに行ってもそれ競争してそういう状況にならなきゃいけない。And you'll have very few opportunities. そしたらそこにそういう機会というのはほんのわずかしかない。 Three more. あと3つ。 Open to anyone. 誰でもいいですよ。 Yes. 私は直されるために生きている。 I live to be corrected. Let's give him a big hearty ball. Very nice. Yes. Control expectations. Control expectations. でその他のcontrol the expectations 他の人にいろんなことを期待するということをコントロールしなきゃいけない。 I don't think I mentioned that one, but it's an excellent one. I actually wrote about, I put it like this, manage expectations. で私はそういうふうには言わなかったかもしれませんけれども、その他の人からの期待というものをね、マネージしなきゃいけない。 If you expect to enjoy in the material world, you'll be very disappointed. でこの物質世界で楽しもうということを期待していれば、非常にがっかりするでしょう。 But if you expect service, then you can get that anywhere. Like でも他の人 Krishna. に使えようと思えば、クリシュナのアレンジメントによって、そういう機会がどこにでも与えられるでしょう。 Yes. If you think that you only serve Lord Krishna, then if your immediate boss is a king, then you will not be that king to serve Lord Krishna, not the boss. Yes. If you think that you're servant of Lord Krishna, you go. もしあなたがそのクリシュナの召使いだと思ってれば、たとえその上司がね、自分のボスが、何ちょっと。Okay. So I'll leave it at this about service. Oh, I didn't translate what he Okay. said. Okay. Go ahead. Yeah, just say it again. Well, he said if you have a bad boss, 例えば悪い上司を持ってたとしたら、 if you remember that you're a servant も of しあなたは Krishna, クリシュナの、自分はクリシュナの召使いだというふうに思えば、 you won't find your boss so annoying. でボスがそのに悪い人とは思えなくなるかもしれない。 So just the last thing is a line from a song. で、最後にその歌からの一節を引用します。 Bhaktivinoda Thakur says, バクテルのタクラは言いました。 Chief Krishna Das, Chief Krishna Das, E Vishwas, Vishwas, Orleto, Orleto, Antukonai, Antukonai, Haribo, Haribo, Bolore, Bolore, Chief Krishna Das, Chief Krishna Chief Das, Krishna Das, E Vishwas, Orleto, Antukonai, Chief Krishna Das, E Vishwas, Orleto, Haribo, Bolore, Chief Krishna Das, Haribo, Bolore, Chief Krishna Das. He says, if you just remember this one thing, I'm a servant of Krishna. もし一つのことだけ、私がクリシュナの召使いという、この一つのことだけを覚えていれば、 Then you'll have no more misery in your life. もうあなたの人生には何の苦しみもありません。 So these are a few ideas, でこれらはそのいくつかのアイデアですね。 hopefully practical, で無実践的なものだということを望んでますけれども、 that you can begin using right now, で今あなたがね、使える、そういうものだと。 that will teach you そしてあなたに教えてあげる。 how to have an uncommonly powerful そうやって、もう尋常でない力を持つ spiritual practice, 精神的な訓練。 even while living in たとえあなたが Tokyo, Japan. 東京ジャパンに住んでいたとしても。 Thank you very much. Vanchakalpalipascha, Kripasinadevcha, Patitanam Bhavanebhyo, Vaishnavebhyo Namo Namaha, Goprimanande, Nitai Gaura Haribo, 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 Nitai Gaura Haribo. Special thanks to Mahagunasan, the best translator east of the Pacific Ocean. Hare Krishna. Thank you very much. And now we hand it over to Madhu Mangal Prabhu, or where's our MC? Oh, here he is.
Hare Krishna, thank you very much, Prabhuji, for the nice class. 素晴らしいクラスありがとうございました。 So now we will be serving prasadam to all. ではこれから、皆さんにプラサダムを配ります。 And we want everybody's help for that. で、それについて皆さんの助けをちょっとお借りしたいと思い So ます。 we will be making 3 lines here. で、ここに3つラインをね、作ってください。 So we request everybody to please get up and help us to arrange the temple hall for serving prasadam. で、そのプラサダムを